Maya payabak po kaya kayungan, kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabi talanon po din makatuking intentions. Inka pasalamatan da po di Jose Pepe Ison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Leasing and family. Kapasalamatan na naman King Aldo ng Kiboytan, Bona Bernardo. Para king anibersaryo ni kayang pang-ordin, Reverend Father Kenneth Alde. Special intention, Dietz and Lita David and family, Villamor and Salina Tolentino and family, Reriniel Ruiz Bondok, Gemma Lumba, Ning Torres, Engineer Jesus Monsalan, Mayor Teddy Tumang. Para king malalagwang kapaldanan dari Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Brother Pat Ahos, Father Sotero Yutok, Feli Ortega, Corazon Barrera, Natividad Perez, Mark Antonio, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Rosel Montemayor, Bianca Marie Santiago, Sidney Obenario, at Aida Ocampo. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Barbara Angel, Florentino Jr., Geraldo, Ruben Sr., Eufemia, Tomas, Francisco, Felicidad, Benigno, Joselito, Javier Sr., Vilma, Nelson, Florencia, Ricardo, Lady Iris, Victoria, at ding Baldang Kaladua, King Purgatorio.
Pakiramdam kayong ininaing oras sa karapat-dapat. Ininaing adoning kaligtasan, magbalikta na luking Diyos, pangilaganing makarapat, nanuwang bagay ang makataki, banting kekatamong kasuywan, alalang asabi na nung paman, makiramdam kayong ininaing oras sa karapat-dapat. Ininaing adoning kaligtasan, magbalikta na luking Diyos. Kinagiling impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan. Maya pa, abak kaya kayo po. Ting may kakapatad, si siyang talapangin, rin kasalanan tamo, batang maging karapat dapat ganap, karating banal na misteryos. Ginoong Jesus, iking mamong kordero, Ginoo pakalulu. Ginoong Jesus, iking santungan mi, Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, iking Kristo, ing Mesiya, Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, patnubayin mo kaya sana, king masikanan mong pakalulu, uling nung magdili-dili kami, at makasarili, emiatuparan, ing kekang kaburian. Itiaduan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, panggaman king alangangga. Pamamasang ibad, King Libro ning Propeta Jeremias. Pepabalu nalakanako ning Ginoo, ring tangkada ring kasalangko, laban kanako. Mengari ko king mamong tupa akinwara, at linwal ban paten. At eko balo king ding mayap abage, binalakdala para kanako. Ngara, tara, kuturan taya ing tanaman na ating bunga, patentane ban lubos ning makalingwan. Kanita nga kong menalangin, mayupayang Ginoo, metong kang ukum, mga biran, panyubukan mo ing pamisipda, at panandaman ding tao. Binili ko karinggamat mo ing kaso ko. Paboren mong akit ko ing pamanablas mo, kareting tao. Ing amano ning Ginoo. O Ginoo, o Diyos ko, kekako magsantong. O Ginoo, o Diyos ko, keka ko magsantong, iligtas mo ko at ingatan, karing sablang tatagal kako. Nung ali mengari lang leyon, itaginis dako at paglapakan dako, at alang magligtas kako. O Ginoo, atulan mo ko, ketang kakong katuliran at kayalan kasalanan. O Diyos sa mga biran at talasuri ning puso at kaisipan.
Ding taong mitmong kasalanan keko, lasanang pamarusan, at patatagan ding taong banal. Diyos yaing kakong kalasag, detang mamintu liligtas nala ning Diyos. Ing Diyos, ukumyang mga biran aldoldo, makasadyayang mamarusa. Diyos ko, kaya ka pumatsimpan. Ligaya't kapurihan ka. Ligaya't kapurihan ka. Ligaya't kapurihan ka. Ginoong Jesus. Pagdulapan yu ing mayap at aliwaing marawak, banketa magluwid ing biyeyo, at ginu manatiliya ke kayo. Ligaya't kapurihan ka. Ligaya't kapurihan ka. Ligaya't kapurihan ka. Ginoong Jesus. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalita agpang kang sanwan. King panahon na ita, dakala ring taong may karandam karingamano ng Jesus at sinabi ra, tunepin niya ing propeta. Ara naman ding aliwa, yapin ing Kristo. Dapat ding aliwa, sinabi ra, manibat siya wali Galilei ing Kristo. Sasabihan na ning kasulatan, king ing Kristo, manibatan niya king lahi ng David. At manibat siya Bethlehem. Ing balen nung nuya menok na nga ni David. Inyami sagsagla rin tao tungkol kang Jesus. Burida ring mapina ning dakpande, dapat alang di nakap kaya. Migbalik la ring gwardya, karing pamuntok da ring parit pariseo, ngarang kinutang. Bakit? Eya de la keti. May kibatla, anapang taong minyabing ang ting taong iti. Kitang da rin pariseo karela, ikayiman, alin lang na kayo? At tinawarin pamuntok ding Hudyo o metong mumang pariseo, ameniwala na kang Yesus. Alalang balo, ring dakala taong din, king kautusan ng Moises. Inya makasumpala. Ing metong karela, Nicodemo, itang minta kang Jesus, king misa na bingi, migsalita karela. Nga na, agpang king kautusan tamo, etaya sukat atulan ing meto nga tao, hanggang eta mo pekirandaman at abado ing depatana. Pekibat da kang Nicodemo, ikaman tao ka Galilea, pag-aralan ming kasulatan, at akit mo king alang lunto propeta at tao Galilea. Kibat minuli ing balang metong karela, king sarili ng bale. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Masanting niya pong pigunaman ing biyan ng Jeremias sa propeta, kining kakatang binasa ang king first reading, o ini ating tangkaking biyana, ating magnasang patinde. Niya sabi na, may ngari ko king mamong tupa, akinwarat din walban paten. At ko balo king ding emayat abage, binalat tala para kanako. Nanong maging reaksyon na pong Jeremias, kaniting banta king biyana, siguro din, king panahon pong arene, deta mong manyira kaya, deng magmarites kaya, deng magbas kaya, king pamangamano na. King pamagsalita, naretang emikitype, king di naman pong makanyan agyang ini, at ibasda ka.
Nanungan ng mga tsura nga mano, ng kay kabasusan pa, at kalaswaan, ng pamangamano ra. So, nanong maging reaksyon ng Jeremias kaniting aranasan aking biyana, ngayon iyang darapat agpangkit ang paggawa na ng Diyos kayo, pero makanyan pa rin yung maging bunga na, kareng tuturwana na, at makarandam ken turo na. Nga na po magsalita, mayo pa yung Ginoo, metong kang ukong, ay mga biran. Panyubukan mo ing pamisip da at panamdam ding tao. At ini po yung masanting nga sinabi na, binili ko karing gamat mo ing kaso ko. Pabren mong akit ko ing pamanablas mo kareting tao. Kumbaga, itamo po potang sisiranda katamo, potang na naman yung matsurang panyabenda kaya katamo. Siyempre, manggiligid ka king kamwa. Tamo, yung mga tsura nga mano, or through text, through messenger, through Facebook, ay makagiligid, makabukaldaya. Alub ta na mo, panyakalang talabatan, deng makanyan. Alub ta na mo, makapagiganti mo ka rin makanyan. Makayablas ta mo. At talagang pangaditala pang mga karmalangan. Makanyan tamo po eh. Balamay kami pasno, hanggang eka makaganti. Kareng makanya na tao. Pero kang Jeremias, very Christian niya. Kakabit na naking apong Ginoo, ing kabilya na, ing kaso na. At para kaya, ing Diyos, yan ang mamahala. Karen taong ating matsurang tangka o banta. Kaya, siguro kaya katamo naman po, makanya ning sukat tamong gawan. Ikabit na namang king apong Ginoo, ing biya tamo, ining kaso tamo. At yan ang bala, karitang sablang manyira, karitang sablang mga tsurang amano, o kaya pakipatenda katamo. Hanapin po kay amanong Tagalog, ipasa Diyos na lang natin. In Diyos yan ang bala, kareting tao. Happy naman Patse, may gigantita mo. Patse, ita mo yung ginawang takbang, bang makayablas. Chipera mo rin Diyos. Pero patse, eta may giganti, eta may nablas. Pepaborenta na king Diyos. Ing Diyos yan ang mamahala ng nanang masanting gawan. At yung gagawa na ng Diyos, yan palaging pera masanting. Amen. Yan po, itatala king apong Ginoo sa bata mo kayadwanan nga tamang makibat. Ginoo, dinan mo kaming makatuliran, apami biyebye. Ginoo din mo kayong makatuliran ng pangibiyebye. Paraging Santa Iglesia, paratiyasan, sanang pakit pakalulo, lugod at kapatawaran para karing sablang tao, ipanalangin taking Ginoo. Para karing at tsuking kayupayan, kapilan man sana, ere kukondenahan, ing ninuman, kapamilataning makapawunang atol, ipanalangin taking Ginoo. Para karing alang katuliran, apanga atol, ipanibala rasana ing karelang piyamanwan king Diyos at patawaran do saring karelang kasalang. Ipanalangin taking Ginoo. Para kay katamungan, karing kay katamong kaligaligan at kapagsubukan, magdulaptasa ng santungan king Ginoo, kay katamong Diyos at talapagligtas. Ipanalangin taking Ginoo. Ngeni puwadwan tamo yung sarili tang kapagnasan.
Iba, ingkay kang mapamakalulong grasya, patnubayan mo sa aring puso mi, king katuliran. Uling nung era ka kayabe, era ka apamatulan. Itingin na doon ni kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay Pakamalang Kapatid, banting kay katamong daw, matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos, mayupaya. Nagapanas sa nililong yung dahon pa rin kamat mo, yung kapulyo, ikaligaya ni Kayo. Nagkamas sa plala, matulungin sa Oy, pamimig na lang, tanggapan mo rin kay kaming ayin, at gawan mo lang mapamintu, ring puso mi, king kaburian mo, yadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kay kayo, yat nayo rin puso yun. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Iting maula ng panauning grasya, iyeng regalo mo king kekang pamilya, ban makapagbayo kay piluplupan. Diran mo king sikanan, ban padalisayin din kay kaming puso, ban nasupil din kay kaming hilig, at kapamilatanan iti malaya kaming makasuyo kay ka. Tuturo mo king may biye-biye kaniting lilipas sa yato, kabang ding puso mi, makayat nala king e mapupo sa yato. Ulinita kaberi sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit min kay kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kay ka. Banal, banal, banaling ginu. Hosana king kakatas-katasan, ning daratang king lagyuning ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, malinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayon king Espiritu, ban para kaya kami, manyari ng katawan at dayaning ginuming Heso Kristo. Bayam idaong kusang lu, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga nat kananya. Tingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, kaning kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti kalis, ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Tapos niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inuging kekang pusat, pamayubling mek, kinamos mo kami. Ikang kalapagligtas, ikang kalapagligtas, ikang kalapagligtas niya. Inyang inigaganakan mo ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biyaning anak mo, darami kaya kay ting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Layon ning pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakatarapan mo ban sumuyo keka. Mapakmubayang paggamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ning Santa Iglesia mang makalaganap kimeto yatu, ban may ganap ya kilugud, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakamula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, narulala di Norma, Florentino Jr., Russell, Mercades, at Comercindo. Ading ano pang mayang mo nabdi. Tanggapan mo sana king maligay mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gan mo kengang karapat dapat magkamit king biyaranganga. Ban kaya ng Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, amen, amen. Ngayon manalangin tamit mong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, Chokabanwa, misambanyilag mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Ipaminta ng lug, kaya sulit, antibanwa. Ding sana may keka, hindi ka matawad mi, kalimit kasala kaya kami. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan. At miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kekay, kayarihan, kung kayo pa yung nagaligaya, magaman din, anak-anak. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, ni kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alanganga. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana, kapilan man kaya kayo. Ipo may kakapatad, may pupukain tamang yaning kapayapan. Kapayapan kaya kanyan po. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pangkaluluwan mo kami. Niyang malagod at maganakatang Ginom, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, nyanon tamong kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Ilig matampang tanggap kaya ka, dapat sa kisme nga mano mo, kumayak na. Den pong kapatid na Legion of Mary,
Alas 8 ya po yung misa yun eh. So, yang pa po tagal kayong misa ngayon eh. Ating misang makarikil kayong organisasyon nyo po tapong alas 8. Alas 8 ya po. Okay. Magbalik na kanako, nakatatakot pa kanako. Tanaman numan katas durukuna, duko nakakingaos ukeka. Malambat danakang panenayan, muli na kami kenina, muli na ka. Biblasan mo pamangan mo makasadyana, malaos kaking kayaryaning bayong biyen. Kingilang tayranda ka, king puso ko magsalita ko. Kabanalan, kapayapaan at katuliran, paramdam ko at pakilala ka. Malambat danak ang panenayan, muli na kami kenina, muli na ka. Biblasan mo pamangan mo makasadyana, malaos kaking kayaryaning bayong biyen. Matutod na kang panada, katapatan niyang ulunan mo, kapasnawan niyang maging dalit mo, katimawan niyang miduyan eka. Malambat danak ang panenayan, muli na kami kenina, muli na ka. Biblasan mo pamangan mo makasadyana, malaos aking kayaryaning bayong biyen. Biblasan mo pamangan mo makasadyana, malaos aking kayaryaning bayong biyen.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ingupaya ning kekang banal na grasya, itimawa na kesana ang karing kasalanan mi, at sa upa na keng mamatula keka king aldoldoming pamibiyebye. Iting adwan mi king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Pag nakamo po pasabay po, tatina, Legion of Mary Noreng Marakaladintang, po tayo pong alas 8 yung misa, para king organisasyon yun yan, nung sakali pong may tawdi ko, Kenny, uling aliwa pa po yung misa yun na, sa pananya po itang 8 a.m. Po, po. Ang ginuma natilyo kay kayo, At kaya ka, at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu, Amen. may yarinin kaya katang kapag masusyan, umeta nang iniluguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat. Salamat, King Diyos. Dakan po salamat at maya po oras kaya kaingan po.